Barak Chini Nokhar by Musini Kerong Rokno Hamia Samang Tongo Bono Chung Hai Hinoi Samak Naka Or Nazaretni Jishu Nokhar Subainai Pia Musini Simi Chung Manai Pai Mani Kerong Rongno Bo Juda Kai Nai Abo Soide O takuk rok bai pokra chakra rok ani kok na bai chini chuchu Abraham harano tongmasda Mesopotamia o tongpu jeng sajak kaitor bini thani nukjak khaye haini saka ang nono ha krungsa phunuganu nung sandai masa rok bai o hano khibu aro thangi abo baino bo Kaldia rokni ha khiliui klangge harano thangai tongwikha Abrahamni bufa thimani ulo norok tabuk tongmawo hawo kaitor bono tubukha kaitor afro Abrahamno oro ha kisaphano bini yago klanglia chikhaksa suda klanglia tamkhe kaitor o hano bonorna hnui kogrukha hake Omono bini yago klangnai pia bini ulo busarokni yago klangnai hnei kaitor kokdukha kaitor omo haike kogruma fru Abrahamni busabutui krikho omono kaitor bono hai hnei samani nini bosongrok buini hao tonguinai aro seleng khatinai hake nokha bisi rasa brui hamyakhe tonjaknai Abrahamni thani kaitor kok rumani abo nangnani jora sampa ruruk Egypto chini borok belai kubangma khe bangruruk apro musi achai yu Egypt rokni bebak ilem bo kurumjakka hake kok bai samung bai borok kotor ungui phakya o musi no Israel rokni hai hini sanai kaitor ano rohorma haino norokno diari khoroksa rohoranu bo norokni bororokni bisingo ngai hasing panthoro kuthumjak Israel rok bai o musino tongo bo aro chini chusu song bai tongo pia sinai hatayo bono kok sanai aswari baibo tongo jungno rnani bagui bo kaitoni arni kok kathang mankha yangle chini chusu song bini kok khanalia borok bono norkha pia Egypt po kifuli thangna nahardi nokha phoksa hang borokni sikhwano kaitoni yago kha pasajak muthokha O Shubrai Jisho ani folano yasagdi O Shubrai borokni asun sokno ta romjabadi